mu nangi batini cerai fangsini bukhani jala kepati disha tona anglia tanani nyama maya seraimu nangi batini cerai fangsini bukhani jala kepati disha tona anglia tanani nyama maya 사조라니 이왕동고 랑짝샬로 만나네 그마이 탕나야 가링고 자 나나 디니 니는 알아 이제 주바 파이나이 버럭 뭐 못하니 뭐 버돌니 라자 파티 자 오케이 디니 어제 주바추 누구이 니는 뭐 가와 뭐 할 마똥카 산팅캉 어. 저 얼마큼 어. 저희 농촌은 뭐 매정캉 그렇게 파이네 띠니 너고 깔라바리 발라바리 깔리아블리 선물 그루 이내가 선물을 파이네 아뭐 그토리야 아겠다 오케이 보이또 따복 তুই tipra hastewo para kami jotono nogrok kubangkuk manai tongo oke nin bumung rok khekuri de ojaga 너희 시리야 한가요 시베물 바느리야 아니면 너 패머리 베부 땅에 땅 봐요 tai tabuk to BJP hapangbai tipra haste nai koljak tongo angkai BJP ni kuno bod oko je leader stroke hinnai ba tipra sanni je hamjak nai hinai sanai rok Rwkhai nono nai pheiya da pheiya o kok awai mung mani bo borok pheiya nai pheiya angkai ni na ro emne sabo phai nai phika ni nok rok 어라 파이나이 raja pati ni sabo phaikia 부리다 그 bablang kumakain eh kita selalu okay hayo jine MDC phayo ni samakai bakal nyomla orang itu ye tunggu kita tangdi hayanu abni bar nonori painai kelana painai dijuang abu mangla baru painai jine MDC nana fungai siri phaine phijak paika phaya kana kokri klangkha je bini borok phaine hina di bar painai acha haya bangla mis thanya painai aja bono jok kok tadi aing sakle sabna ya ba monitoring member acha okay tabuk nungle tipra haste gnangoi je lukurok na nung tamo sana muchung kisani ni bukhani khokni kok rok acha tini injaga phaimani je region ebake tamni bagai phaimung klaika ra tomorrow kisa koyek mas sikang kisa khnaka tei sung boroni tamhinani abo je enaksar siwo hinia bolis lo nukha sini ani atoi klayo bonek boyosko tomabo saisung basaibo kurui basarbo joto juda Khoroksa aisop khanamani upologo sini panchayat ni sini chairman sini village committee ni chairman tei sub zonal ni chairman ju Rwkhai thangka aboni yagulo sung salaika je kisa tamo khlai sung bono subasuri manna tei maharaja sini bubagra hasteni sini bubagra ni tagimo binu kaisano Tipra Motha tei Tipra Mothani sini Chakrajwkno sini kurui sabu bipodo klaitong
bipodo thangai chung subana ni bagoi taki jakmani bai chung tini oro chung kisa preparation nalaima ukologo chini MDC bosuno subaka bo tin rok nawi rekha je aro thangai onok no takti dakti payuri nani bagoi kai chung abono bageno chung tini oro phayai chung korumput haino motamoti chini unukuti district ni tei ekanong fotigre block ni chini YTF no tuye chung oro kam khai mangkha aboni bagai ani khabele tongthokka kai kisa sikang ang teksa sanai je puskan kisa soi chung atoi ni bung ke promila bini action annexer CO tongo annexer sini je liso tong mani bini nok tong mase bino ria ni bosai khnario abo kubuino ungna aboni bagai no bo khop kabui mangna tongo haipana sumo bini mukti nugoi bini khorana khnawi chung agok phaika buskango kai chung video bai khabar na laika video sab sawo je sonni nok kai ara kono jio taking khlaioi aba active ungya timni nukhung ya sak porjonto aba active ya ni samani bagoi kha khlaio buskani jio taking borok ma khlainai sini raskandi sini ADC village secretary ngoi te ora to RPM botongo borok chetai jio taking ma khlainai orobo tabuk to nukhung tin bukha ma tin buya tin halabui rekha tabuk to jio taking khlaibo tabuk je borok taisa inactive de thangsawo no abono kaisa ni message ba message no sajak mani panchayat ni sini raskandi ADC village ni secretary tongo sini monitoring hisabai sini chairman tongo borok abono phaitesa nayo na angthong jio taking khlaina angthong dakti jeno sarkar ni je PMY abota samanani jio taking jeno success nani tui ke abono aso village ni secretary tongo sini monitoring hisabai sini chairman tongo borok abono phaitesa nayo na angthong jio taking khlaina angthong dakti jeno sarkar ni je PMY abota samanani jio taking jeno success nani tui ke abono asokna aniko okay tabok je bobagrani eba khechini je YTF ba je Tipra Motha ni je sikangni na harmung rok amtui je household jara tongnai borok no chubachu rong rina bago bahai wan sukmung rok to abo to sini bobagra bo dagio bobagra ni message onusare bobagra samani bagoi sini Tipra Motha ni kaisano chung kono sini buskangni election ni vote bank ni bagoi chung abo subaya subamon abo kaisa sini bobagra ni hamjakmani bini mari je sini Tipra Motha Tipra sa hamjaklai tongnani kathalai tongnani aboni bagoi se chung oro phayo chung kono oro je chung oro subaka mani chung oro sini Tipra Motha vote klaithong aboni bagoi chung phaiya chini na harmung ongkha kaisa tongo chung thansa chung Tipra sa chung joto thansa klai chung tonglaina thansa klai chung sanai thansa klai jo tongnai te chini buskani kaisa na harmung tongo greater Tipra land ni bagoi se chung thansa nani kete abahino bobagra chuna sawo last hajet 2023 ni bagaiba chung tiar no ma tongnai thansa ongoi se chung bobagra ni imang na chung muk thang emne apni ni je bumung tai designation kai tamung ka ani bumung khai Hirendra Deparma ani no Raskandi ke ani ang YTF ni Khoroksa central member hambai